kham yapharo. Tei haino hai chini Buisu terni tei chini hasteni joto lukurokno kha kaham yapharo Buisu terni, tei chini joto media friends rokno bo haino hai Buisu terni nongno bo kha kaham yapharo. Tini belai kheno koktwma kaham chini music hamjagwi tongnai chini sikla chalairokni bagwi. Chwng jotono saimano chini TTAC, ADC haphangni bwkhaktwi chini bubagrani naikolphang tei chini Honorable CM ni twidulmung bai chini youth rokno chwng twiwi juda juda platform o chwng borokno twi chwng uansugwi samung khlai tongo. Omo hai kheno chwng tini TTADC haphangni bwkhaktwi luajijak Tipra Idol Season 2 ni grand finale wngna thangwi tongo. Phainai 19 tarik April sarikni 5ta tamphuru chini Khumulwng Motor Stand Ground a jagao wngna thangwi tongo. Tei chini o judgment rok bai judge khlaijagwi khorokba chini final o sogwinai borokni bumung no ang haino hai sanai, Osmika Debbarma, Plongs Maiti Reang, Dinesh Jamatia, Naphuti Jamatia, Ananto Jamatia, borok khorokba, borok grand finale o thangwi borok rwchapnai. O pandao mwcharina bagwi hasteni joto rwchapmung hamjagwi tongnai chini joto kha kham lukurokno, norokno phai manjak phaina bagwi norokno kha bai lamsogo. Chwng chini Tipra Idol khaimani o uansukmung hinkhe chini sikla chalairok, chini next generation o chini mukumu hukumu no mwthangwi narwkna bagwi belai kheno saktharwi chwng bwskango agokthai. Chwng jotono different different platform o chwng tongnani nango. Omo hai kheno chini hukumu mukumu no mwthangwi narwkna hwnkhe next generation o chwng phologwi twlangna hwnkhe chini sikla chalairok thani no bebak chwng barja narwkna nango. Aboni bagwi chwng chini talented je singers rokno rutugwi chwng bwskango borokno phologwi twlangnani bagwi chwng tini o platform swnamkha. Omo hai kheno chini grand finale o rwchabwi bongni kwrwngkukno bongni talent no phunuknai. Tei je kwplai wngnai, first prize mannai 2 lakh, tei logio tongnai kaisa scooty. Second prize mannai 1 lakh, third prize mannai 50,000. Omo hai khe taklai season 2 ni chini Tipra Idol ni rwchap kwrwngrokno chwng yak bai yapharna thangwi tongo. Haino hai ang teisa muitu khlai riphinai. Phainai 19 tarik chini o talni eba April month ni sarikni 5ta jorao Khumulwngni motor stand o chwng hom dodom khlai, chwng joto pal baksa khe chwng tini chini kwrwngkuk rokni eba chini idol rokni rwchapmungno chwng khna lainai. O pandano mwcharina bagwi haino hai hasteni joto lukurokno kha bai lamsogo, chwng joto pal baksa khe o pandao manjaknani bagwi. Chief guest chwng tini final khainai, tei chini joto Tiprasa, jotono guest. Joto Tiprasa, jotono guest chini bagwi. Sir, tei kisa, Tripura hasteni khobor, kubuni hasteni bo narwknai motom rok wngwi phainai de? Abo chwng tini sabo tongnai, chwng decision nalainai, abo norok bisingtwino chwng sawi riphinai, sabo tongnai. Hambai.